A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wasyarihun rahimahumullahu taala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa huwa al-muharraru kasirul fawaidi umdatun fi tahqiqil madhhabi ay ma dhahaba ilaihi Syafi'i wa ashabuhu minal ahkami fil masaili majazan an makani dhahabi mu'tamadun lil mufti wa ghairihi min uli raghbati ay ashabiha wa hiya bi fathil ghaini jam'un raqbatun bisukuniha wa qad iltazama musannifuhu rahimahullah ayyanussa fi masailil khilafi ala ma sahahu ma'dhamul ashabi fiha wa wafa bitakfifi wa tashdidi bima iltazamahu hasbama ittala'a alaihi fala yunafi dzalika istidrakuhu alaihi tashiha fil mawadi'il atiyati wa huwa ay ma iltazamahu min ahammin aw huwa ahammul matlubati li talibil fiqhi minal wuqufi alal musahahi minal khilafi fi masailihi ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa dan bermula dianya artinya muharrar. Kasirul fawaidi itu banyak faedah-faedah. Umdatun fi tahqiqil madhhabi itu tempat pegangan ataupun itu pedoman pada mentahqiqkan madhab. Itu pedoman pada mentahqiqkan madhab. Makna madhab ay artinya ma dhahaba ilaihi Syafi'i, barang yang berpendapat kepadanya barang oleh Imam Asy-Syafi'i wa ashabuhu minal ahkam, dan oleh sahabat-sahabatnya Imam Syafi'i minal ahkam, daripada segala hukum-hukum fil masaili, pada segala masalah-masalah. Hal keadaan demikian, itulah makna madhab dengan ma dhahaba ilaihi Syafi'i. Majazan itu majaz daripada tempat berjalan. Majazan an makanid dhahab, itu majaz daripada tempat berjalan. Mu'tamadun lil mufti, yang ke khabar lam, itu tempat pegangan ataupun tempat berpegang. Lil mufti, bagi mufti, orang yang menjawab hukum. Wa ghairihi, dan selainnya mufti. Daripada termasuk selain mufti, min ulil gharbati, daripada orang yang mempunyai keinginan ataupun kegemaran. Makna uli ragbati ay ashabiha, ashab yang mempunyai kegemaran. Wahia, dan bermula dianya rughbah, ar-rughbati, kiban tabaca dengan patah rin, berarti be ghurbah baca gharbah.
min uli raghbati, dan bermula dianya gharbati dengan patah ghin, jam'on raghbah, itu jamak daripada gharbah, gharbatun dengan sukun ghin, raghbatun. Yang ehnan ini ka dilikat tunggu. Kali ini pegah oleh Imam Nawawi, sungguh kagepula oleh kebanyakan sahabat-sahabat kamu gekarang kitab-kitab yang mabsutat, kitab-kitab yang lafaz dihla, maknanya juga le, itulah kitab-kitab syarahan. Dan kana pula nekarang kitab-kitab mukhtasarat, kitab-kitab yang ringkas, yang lafaznya sedikit tapi maknanya banyak di dalam ilmu fiqah yang membahaskan tentang masalah fiqah. Kemudian oleh Imam Nawawi ni pegah yang paling kokoh kitab ringkasan di antara mukhtasar-mukhtasar yang dikarang oleh kebanyakan para sahabat. Belah para sahabat getanya maknanya adalah sahabat Imam Asy-Syafi'i. Adinte. Karena kalau pegah likat mana sahabat mengikut imam mujtahid, bak barang yang berpendapat oleh imam mujtahid daripada hukum yang makna sahabat. Jadi yang paling kokoh di antara mukhtasar-mukhtasar ashab-ashab nyo adalah kitab Muharrar yang dikarang oleh Al-Imam kunyah genyan Abi Qasim, lakab genyan Imamuddin, dan genyan Abdul Karim Ar-Rafi'i, yang mana Muharrar tersebut mempunyai tahqiqat, mempunyai sifat tadqiq. Tahqiq di dalam kitab Muharrar nyo dilengkapi dengan tahqiq. Tahqiq dalam iban tahqiq awate disebutkan satu-satu masalah nyo dilengkapi dengan dalil. Makanya penting tat kitab Muharrar nyo, bahkan dibandingkan dengan kitab-kitab mukhtasar yang lain, kitab mukhtasar Muharrar lah yang paling kokoh, yang mana mempunyai tahqiq dalam. Dina sebut masalah, kemudian sebut dalil. Begitu juga tadqiq. Kadang-kadang tu dalam sebuah persoalan oleh parti ditetapkan masalah itulah hukum, kemudian nebah dalil, kemudian memperdalil dalilnya dengan dalil yang lain, dalil di atas dalil, yang cakupan daripada kitab Muharrar. Maka wajar kitab Muharrarnya adalah yang paling kokoh di antara kitab-kitab mukhtasar yang lain, karangan-karangan daripada ashab, kebanyakan ashab. Kemudian dipegahlam oleh Imam Nawawi, karena yang kita nyebutnya adalah matan minhaj. Kaya kan? Minhajut talibin, yang mana minhajut talibin merupakan juga mukhtasar daripada Muharrar. Kaya kan? Makanya segahlam berbicara lebih lanjut dipegah oleh Imam Nawawi kiban Muharrarnya nilai. Muharrar, kitab Muharrar tersebut nyo bahagian daripada sifat kitab Muharrar juga. Kitab Muharrar dia itu mempunyai banyak sekali faedah-faedah. Le tatat tunggu faedah-faedah yang dicakupi di dalam kitab Muharrar. Banyak sekali faedah-faedah. Olehnya kitab Muharrarnya juga merupakan umdah, pedoman, tempat pijakan dalam mentahqiqkan mazhab. Jadi dalam mentahqiqkan mazhab nyo, kitab Muharrarnya merupakan umdah sebagai sebagai pedoman. Pemana mazhab? Mazhab adalah sabuh barang yang berpendapat oleh Imam Syafi'i dan sahabat-sahabat Imam Syafi'i daripada segala hukum-hukum bab masalah-masalah. Jadi di dalam masalah-masalah
kemudian oleh Imam Syafi'i ataupun pengikut-pengikut Imam Syafi'i. Dalam arti kata, orang-orang yang mampu memahami hukum berdasarkan kaedah yang dibuat oleh Imam Asy-Syafi'i. Ataikinu ashab ino, kata ashab Imam Syafi'i. Sahabat Imam Syafi'i, dalam sebuah riwayat, ataikun ashab, nyo orang yang udai pada masa Imam Syafi'i. Nah juga yang mengatakan, ada hana udai masa Imam Syafi'i, tetapi ganyan mampu mengeluarkan hukum daripada kaedah-kaedah Imam Asy-Syafi'i, nyo juga kepunan dengan ashab Imam Syafi'i. Makanya, yang gekun dengan mazhab di sini adalah yang berpendapat oleh Imam Syafi'i dan sahabat-sahabat Imam Syafi'i bak hukum-hukum mengenai tentang hukum-hukum bak masalah-masalah. Makanya di dalam pendapat Imam Syafi'i, di dalam pendapat ashab daripada Imam Syafi'i tentang hukum-hukum bak masalah-masalah, maka tempat pijakan, kan? Tempat pijakan ataupun pedoman untuk pentahqiq mazhab tersebut, nyo salah satunya adalah kitab Muharrar yang menjadi rujukannya. Namun apa maksudnya? Jadi kitab Muharrarnya merupakan tempat pedoman juga, ataupun tempat kitanya berpegang bak pentahqiq mazhab. Dikarenakan untuk dalam mazhab, kadang-kadang pendapat Imam Syafi'i na dua buah pendapat. Pendapat ashab, kadang-kadang tu dapat beda-beda pendapat. Sehingga untuk mentahqiqkan mazhab, nyo kitab Muharrarnya lah, nyo merupakan umdah tempat pedoman. Namun pun, makanya untuk ukur menyatakan ataupun langsung menuju ke rezeki beliau juga kitab Muharrar. Asal di dalam kitab Muharrar, nyo kadang-kadang masalah yang khilafiyah, nyo mandum nu tarjih oleh Imam Rafi'i, yang mana legaknya nicok tarjih tersebut daripada kebanyakan para ashab. Dalam arti kata, oleh para ashab terkadang berbeza-beza pendapat, sehingga untuk mayoritas ashab berpendapat, sehingga oleh Imam Rafi'i getelitilah menghinan bab pendapat ashab tersebut. Maka nicoklah yang istilahnya mayoritas ashab berpendapat berdasarkan dengan dalil-dalil, maka numai pendapatnya di dalam kitab Imam Rafi'i, itulah kitab Muharrar. Makanya kitab Muharrarnya menjadi umdah pedoman dalam mentahqiqkan mazhab. Untuk getanya terpegah hukum-hukum, maka nyop cocok tat kitab Muharrarnya. Maka awak getanya tanya fatwa satu hukum, tanya pilah-pilah berarti toh pendapat yang lebih kuat tanya cok, maka kitab Muharrar lah nyo umdah pedoman getanya dalam mentahqiqkan mazhab. Karena dalam mazhab dapat kadang pendapat yang berbeda, tapi dalam kitab Muharrar kan pilah-pilah mandum nyo pendapat yang kuat. Ya, makanya untuk lebih jelas takkan julau ke nyan makna mazhab lagi kan. Toh makna mazhab itulah barang yang berpendapat oleh Imam Syafi'i dan sahabat Imam Syafi'i ni bak hukum-hukum bak masalah. Nyan boh makna mazhab yang lagi kan. Nyan merupakan majad daripada makanid zahab. Dasar roy makna mazhab adalah mazhabnya semakan. Makanya maknanya adalah tempat berjalan. Ya, makna mazhab dasar roy ataupun hakikat makna mazhab adalah tempat berjalan. Sehingga dipakailah makna mazhab kepada mazhaba ilaihi Syafi'i wa ashabuhu minal ahkami fil masaili. Yan hana jauh beda ngon penjelasan lagi atau kaulikut ini yang juga kepakai makna majad. Jadi baik tak pegah panjang lebar hinan. Yang kan? Ka. Kemudian Mu'tamadun dan kitab Muharrarnya merupakan tempat berpegang bagi mufti.
mufti. Dan juga tempat berpegang bagi yang bukan mufti. So, teman yang bukan mufti, itulah orang-orang yang mempunyai kegemaran. Orang-orang yang mempunyai kegemaran. Ya, makanya menyatakan dalam wataikun wagairi dan selainnya mufti, diberi contoh kal mudarris, seperti guru, pengajar, wa muta'allim. So muta'allim, guru yang belajar, sama dengan tempat berpegang orang yang mengajar dan orang yang belajar. Inilah salah satunya kitab muharrar. Nyan sebagai tempat pijakan kita yo. Nyan sebagai tempat kita berpegang. Ya, benar. Nyan di antaranya. Di antara selain mamunya dapur umum daripada teman selain min uli gharbah, daripada orang-orang yang mempunyai kegemaran. Sementang mati yang ingin mendalami, yang ingin tahu tentang hukum-hukum toh yang kuat, toh yang lemah. Kaya kan? Maka tempat pijakannya adalah tempat berpegangnya adalah kitab muharrar. Kalau dalam Qalyubi, qauluhu lil mufti. Apa makna mufti no? Huwa may yukhbiru sa'ilahu an hukman fi mas'alatihi. Dianya mufti itu siman yang memberitahu ia nyaman akan orang yang bertanya nyaman an hukmen daripada hukum fi mas'alatihi pada masalahnya hukum. Ini makna mufti no. Jadi kitab muharrarnya tungku tempat berpegang mufti. Mufti. Orang yang ditanya hukum legap. Orang yang bedah, orang yang lain ditanya hukum bak orangnya. Kemudian kata entai geknyan, gejawab hukum. Maka kitab muharrarnya menjadi tempat berpegang. Maknanya apa? Baikroh menjawab hukum-hukum yang lemah. Baikroh menjawab hukum-hukum itu payah mudang baca beng tu. Kaya kan patah salah-salah. Tergantung nangan becut patah kadang-kadang. Walaupun kadang-kadang itu pendapat lumah. Na dalil juga. Dan ijtihad oleh para ulama juga. Tetapi nyo pegangan katanya. Cok bak pegangan yang kuat. Maka untuk menjawab hukum nyo cocok tak. Itulah dengan kitab muharrarnya. Maka munyo tergedi katanya kajit pendai, orang yang semubut, orang yang tertanya hukum legap, nyan kaji kitab muharrar babe. Maka nyan kaman ho yang terjak katanya hukum tinggal pegah sakai. Tinggal pegah. Pakan karena hino kalau sarang mendu. Nyo hana pegah la minhat. Karena nyo Imam Nawawi tengah pegah muharrar. Untuk nak kritikan Imam Nawawi bab muharrar untuk sebahagian nyan tak pegah. Ino inti dia kitab muharrarnya nyo oleh Imam Nawawi sendiri ngakui. Bahkan Imam Nawawi ke Imam Rafi gurai ke kan? Gurai ke. Dia pegah. Berarti tempat pegangan mufti urung-urung yang tanya hukum legak kemudian menjawab hukum aku dengan kitab muharrar. Menyoka alim kitab muharrar maka hukum mandub jawab. Dan dengan pendapat-pendapat yang bisa dipertahankan ataupun bisa dipegangkan di dalam mazhab bertanya. Nampak? Naileh. Kan? Jadi nyal makna mufti no. Jadi orang yang tanya hukum legap. Jadi jawab. Maka pegangan ni angka kitabnya. Tu kitab muharrar. Mamunya seandainya bedah untuk bertanya. Karena nyo berarti Imam Nawawi pi gaknyan nicok matan muharrar. Mamunya kata kuasai minhat sama tit. Bahkan kadang-kadang itu yang kadang-kadang menurut Imam Rafi'i yang kuat, menurut penelitian Imam Rafi'i yang kuat, waktu diteliti oleh Imam Nawawi berdasarkan dengan dalil-dalil cit itu yang dikoreksi ataupun menurut Imam Nawawi yang hana kuat. Berarti yang kuat yang lain yang menurut Imam Nawawi. Makanya kakak berarti menyuka menan
Untuk selanjutnya katanya matan minhat katanya. Tak kuasai nyo kamalim. Cuma baik tua. Janji likat. Janji Tunku Jalaluddin Al-Mahali. Untuk memahami matan minhat tanpa adanya Kanzur Raghibin Syarah Mahali dan hasiah-hasiah yang lain lagi contoh Qalyubi, Umairah, Mughni Muhtaj, kan? Nihayah dalam Tufah. Mungkin kau tengok hana bisa tak fahami yang namanya mukhtasar. Makanya gepegah ikut tujuan syarah putar yuhalilul alfat yubayyinul murad yutamimul mufad. Makanya perlu juga kaji syarah. Yang gepegah apa? Munyo ka sanggup katanya memang tak fahami kau mana angal matan minhat. Kau ada matan minhat. Ini kaji sebagai pedoman, kaji dakwah ya. Kaji pegah hukum juga. Kaman katanya. Pakan kau memang hinan gemeh hukum-hukum yang berarti yang kuat kepegah kuat, yang lemah kepegah lemah. Karena Imam Rafi'i dan Imam Nawawi adalah mujtahid tarjih ataupun mujtahid fatwa. Ka lanjut lom. Yo. Kasirul munyo kasirul faedah, munyo faedah kenyo mufrad. Jadi munyo digede mufrad. Kenaf munyo hino kenyo kagi idafah. Kasirul fawaidi. Munyo fawaidi jamak. Munyo takalan pu jamak lagi. Kemudian jamak itamu alih lam. Kakak munyo jamak ka itamu alih lam ka berfaedah kepada yang umum. Berarti otak kini kasirul fawaidi. Banyak faedah. Berarti faedah ini letak di dalam kitab muharrar. Berarti cakupi seluruh. Mungkin munyo tergedi gekeun langsung dengan faidatun. Hanabih cakupi. Walaupun secara untuk idafah berfaedah kepada am cid. Cuma lagi nyorakeun menyoba masalah kenakeun ni jamak yang nakirah. Jamak yang nakirah nyo tetap hana kira kepada am. Pakan hana kira kepada am la ihnan. Dikarenakan iji walaupun di jamak hitungannya sampai kapanpun bisa hana batas, tetapi dalam kenyataannya dia itu punya batas. Nampak? Rijalun. Semua orang laki-laki. Tapi walaupun takun rijalun untuk sirto draureng rijalun jidakeun. Untuk sejuta draureng rijalun jidakeun. Untuk lebih banyak juga rijalun dekeun. Pokoknya ada nan lebih daripada lain tetap rijalun dekeun. Tapi intinya munyo tekedi nakirah nyo hasar. Hasar bak bilangan ini. Bak bilangan tertentu. Mendum bilangan ini. Kan secara ditanawal dengan tanpa batas siga syumul. Tapi munyo kahino kagi dafah ka pakai alilab. Maka munyo kagi pakai alilab. Batu makna jamak berfaedah umum. Berfaedah umum. Ti munyo dakalan sebenarnya ada dengan mufrad pi hasil maksud. Hamnya dakalan kasiru faidatin, okay? Hasil maksud. Fakun karena ahwate mufrad idafah juga faya umum. Mungkin meno mau punya terjadi kealasan tertentu mudeh. Hanat artinya tawasuk ibarat. Nyaka menan. Meluah-luah ibarat. Lain hana depu pegah. Karena munyo tak ibarat munyo terjadi seandainya ibarat dalam kitab contoh dalam kitab minhad kan kasirul faedah juga dicakupi kepada makna syumul karena amcid
kasirul fawaidi juga sama cik, berarti yang tawasu ibarat. Macam mana? Tapi yang untuk bukan alasan yang konkret yang lain nyo hana dengar. So dah dengar, kemuliaan dah dengar. Sama ke penyiaran kurang cara lebih afrad ni ketika idafah kepada jamak kan berarti tetap afrad ni tu per jamak. Jadi di mufrad ni sabar. Man cara dengan sebab beda afrad kan beda surang. Kibar maksudnya punya terkedi kepegak dengan jamak berarti orang tahu lebih afrad per jamak. Lagi entah tu ar-rijal. Nyo. Dia kan tetap lebih afrad ni tu per leh minimal. Per leh. Sehingga habis. Sedangkan punya negeri mufrad kan ini per sabah lebih. Tapi punya hino hana berbicara alih masalah yan. Karena lagi haba buno dah pegah nyan surah jamak nakirah menan. Nyok surah yang jamak yang baru haji negeri gemai dengan lafaz am. Jadi lafaz kepada lafaz am. Munyo degedi ka am ji. Berarti am syumul. Am syumul hotel ka syumul siga kun ji langsung melengkapi kepada titi afrad. Kullu fardin. Hana berbicara lagi kepada kullu fardinnya untuk ke per lelhera orang. Antara tadi kan kuliah. Antara kekuatan daripada lafaz am kan kuliah ni kan kul. Jadi walaupun dia syumul tetap syumuli kan tu negeri gemai lafaz am ni dengan lafaz mufrad tetap disyumuli kepada banu afrad secara negeri lafaz mufrad. Maka sabar-sabar. Negeri ni gemai dengan lafaz jamak kepada secara syumul cuman dengan cara per lehbah minimal. Yang kenyan ke yang lembagah penuh kenyan nyan yang isyumul ji kepada per lehbah kan nyan nak begah. Nah. Lang bab am si Cibang begah nan. Awak tanya kedua. Ke makaji dayang lu hana dengar le ke masalah. Sebab batu makna jamak. Munyo tegedi makna jamak yang nakirah betul puno. Mamunya tegedi kabar faedah umum ka sama aji. Berarti munyo faedah umum putar munyo umum. Kuliah. Munyo umum kuliah. Berarti mana kuliah apa? Berarti kuli fardin berarti titip farad. Mamunya tekun titip farad sama dengan per farad ni sabar-sabar. Mamunya tekun untuk kuli afrad tekun. Munyo tegedi untuk jamak ka pakai alih lam berfaedah umum berarti munyo surah kuliah mesti bagi munyo lagi ada pegah puno kan le kuli fardin kuli afradin sebab puno benar leleh munyo benar makanya tinggal long hanya selamat tinggal long tapi wateka umumi nyo tetap hukum kuliah je tetap hukum kuliah kecuali yang berarti jamak hidih untuk dipakai surah kul kena kan hal lagi contoh ipak masalah ahli hasan kena contoh hang bak tambah nyan kan lagi pakai surah kuliah nyan kagak pakai majmu' makum alih kaya kan tapi munyo seandainya ana tengok le long munyo tegedi jamak umum yang umumnya adalah umum afrad berarti umum afrad hotel umum ji berarti ba afrad mesti tip afrad sama dengan harus minta afrad per kelompok-kelompok Ya, memang kelompok. Angkanya yang berarti munyo tegedinya nyo pesta rujuk le dalam kitab tengok long hana menan berarti pesta kalang kembali berarti munyo tegedi untuk memang na pelan fat segala macam tu tipi kita ngerti baca tak kalen enggak surah ino kaya kan sebab munyo tegedi le ino karena bunuh kabar faedah umum banyak faedah berarti mencakupi madu faedah ino bahkan punya dalam taikun faedatun jamak daripada faedah dianya faedah pada logat kullu ma ustufida min ilmin aw ghairi tiap-tiap barang yang dituntut faedah akan ianya barang daripada ilmu ataupun bukan ilmu nyan makna balogat wa urfan makna faedah ma'ruf kullu maslahatin tiap-tiap kemaslahatan tarat tabas yang terbentuk ianya kemaslahatan ala fi'lin
di atas perbuatan. Ya, jadi makna faedah betul. Makna faedah tip-tip kemaslahatan yang kemaslahatannya pun terjadi kemaslahatan tersebut di atas perbuatan. Jadi perbuatan kemudian terjadi di atas perbuatan tersebut satu kemaslahatan. Berarti tip-tip kemaslahatan yang terbentuknya di atas perbuatan itu namanya faedah. Lepas buat satu perkara maka menghasilkan sesuatu itu namanya faedah. Nampak? Berarti kemaslahatan yang ditimbulkan daripada perbuatan. Yang faedah. Tamam? Yang ukur tak walaha dan baginya faedah itu beberapa nama. Sekira-kira maksud daripadanya faedah kama dzakarnahu fi mahalihi, sebagaimana barang yang telah kami sebutkan akan yang barang fi mahali pada tempatnya barang. Jadi faedahnya tunggu nyo lenan ini. Lenan. Sekira-kira maksud. Jadi berarti tabah berarti bukan pengertian ataupun nan daripada faedah. Sekira-kira maksud. Nyampe takalan le kama dzakarnahu fi mahalihi toh faedah ataupun macam-macam faedah kanala berah nama-nama faedah fi mahalihi nyan fi mahalihi muhana salah long ide yang lang kita sakban mungkin baknyo kena pai dalam idahul mubham munyo de debate zona faibet pai fayak simul wa afkaraan ghail khata wa an daqiqil fahmi yakshiful takah natuk nan bak guna faedah wa hakamin usulihi qawaida tajma'u min fununihi fawaida hinan kalen ataupun tu katruk dah buat kenang kamu nampak sang hinan tang pegah berarti macam-macam daripada faedah kerana otak geplah na fawaida ada kalen ti na betul-betul nan lain. Berarti untuk masalah bunuh perbezaan punya tergedi gemai jamak dengan gemai mufrad, sedangkan bunuh sama-sama ji surahnya umum, puna perbezaan pun hana nyolong hana get ingat. Berarti tinggal long hana perbezaan, berarti surah ji surah umum, berarti punya surah umum tetap kulli fardin minal afrad kan? Kulli fardin minal afrad. Berarti icak upuji tip farad daripada farad, tip farad daripada farad minal afrad daripada lele farad mandu berarti mandu cakupan mesti faedah benar faedah berarti tip sabah farad daripada mandu cakupi ya ka kita ke dalam dia lain yang bunuh hakatruk bunuh cakap dalam ya ka cakap dalam bunuh haka lil mufti wajibu alaihi dan wajib di atasnya mufti. Nyo tanya urung buat nyo budak hero nyo hukum wajib dan wajib di atasnya si mufti. Kemana mufti pun urang yang tanya hukum legap kan oleh pu wajib oleh menjawab pertanyaan bi syuruti sabah dengan 7 buah syarat. Tungku Fisal kita tanya Tungku Fisal urang yang ditanya hukum legap ditanya hukum legap bak tanya nyo wajib jawab bila na 7 buah syarat wajib. Yang hana jawab, haram berdosa katanya. Dengan nak dijawab syarat. Dah dijawab syarat. Yang pertama, kau kagadah kau. Kaunus soali an wajibin. Keadaan pertanyaan itu daripada perkara yang wajib. Syarat yang pertama yang baru wajib yang terjawab orang tanya adalah pertanyaan yang tayang masalah wajib. Tayang tata cara sembahyang. Tata cara rukun-rukun sembahyang kita yang bertakan sembahyang nyan wajib jawab ka tapi kalau habisnya syarat baru sabar ka kemudian wa ilmuhu bil hukmi syar'i dan yang kedua ilmunya si mufti dengan hukum syar'i. Yang kedua nak ilmu dengan hukum syar'i memang nak ilmu kita yang putar jawab pegah tak dah butuh kerana berbohye kerana pegah kan hajut salah. Bentuk mentang-mentang igak budak yang tanya mak tanya ikalon tanya kepiah tu lai tunggu. Dong kena kepiah tu lai ke. Nah betul yang tu. Ya. Tunggu hukum bulan-bulan tunggu. Tanya hana jut tu. Oh, nya benar. Baik malai benar. Ya hana itulah. Muyo tekedi hana ilmu baik gerabok-rabok laju.
Pio. Kasip. Muna. Nyan takalan kembali le. Ataupun ditanya le bab yang lebih mengerti. Nyolong masalahnya hana mengerti. Hana pun malai je. Baik tengok takat neraka Allah. Kadang-kadang tajuk hukum telah ikut mamai. Hukum tanya. Kiban dara semayang nuku, ha tamada nuku kiblat kon. Ha utara gede. Kau kiblat ku deh ngku. Hancur dia. Ha depu ba. Ya, makanya ini hotel na urang tayang. Ha? Nyo bila kita yang mampu nyan baru wajib jawab. Mun hana mampu. Pun dah jawab. Pio lakai maah. Ataupun tak kalang kembali baik pun bombong dah jawab hanjut. Ya, hanjut. Pun bombong dah ba ilmu Allah, ilmu syarak. Buat bombong dah nan. Ya. Kali ikut dalam asbah putar yang bongnya supaya pakaian. Pakaian Allah. So mentang berarti yang saya ingin pakai pakaian Allah yang kibang buat famawahu finnar. Yang tempat dan neraka tengok. Kanya hati-hati. Hana mampu pegang hana puhan, hara martabak, hara marwah dia hotel pegang hanjut. Justru mutamai besok tahu dia tak tahu. Kongkai le, sok tahu tapi tak tahu. Tinggi-tinggi nya mujahid merakab mutapat dua buah bangai. Yang kedua. Yang kedua wa khafu fawatihi. Khawatir luputnya hukum, hilangnya hukum. Syarat yang kedua ku khawatir gadah hukum, mana tipu. Muyo hana tajau ataji tayangnya. Kaku hati hana tajau boleh cita yang dia tegai. Kaku gadah hukumnya kepo sampai ke mana hai depu yang kibah hukum. Khawatir ketika muyo hana tajau hukumnya akan gadah. Makanya kena untuk ulama-ulama tuha. Ulama-ulama tuha. Cigaknya dia mahir bidangnya. Contoh mesti ilmu falak mesti contoh. Ataupun ilmu mengenai tentang ru'yah mesti. Ilmu kau yang ganjil-ganjil lah. Yang kebanyakan orang hanjut. Cigaknya yang dia teratuk. Mesti tanya bagaimana hana kepegah hanya lanjut. Yang wajib kepegah pakan. Melan melingkai kau yang tengok kakak hana tak ada pulih masalahnya. Okey contoh royom tadi. Na tidak orang hayat hat bab prae kejang. Mampu kan bab prae. Budak orang na orang yang tanya bagaimana laki mono. Hana kepuno kan. Nyodok sah ke pakan. Karena juga yang mampu kadang-kadang. Menahan lagi kan kakak gadah tu. Makanya munyo terkedi ditakutkan akan hilang hukum tersebut. Maka wajib menjawab. Hanya punya tak ada puak pun. Hanya ada puak tak ada jawab. Kan? Kemudian adalah kalian beradil cik. Orang jawab kenapa terbaik dengar nunggu. Beradil. Nyo baik salah. Nyo hukum wajib. Yang wajib jawab. Berarti orang muftinya, orang yang ditanya adalah orang yang adil. Orang yang adil. Orang yang tanya orang yang adil. Kemudian wa infradu bima'rifatil hukmi. Dan sendirinya si mufti dengan mengenal hukum. Yang kedua kelima cik sidra saga yang tahu hukum yang baru wajib. Wa taklifihi. Dan taklifnya si mufti kabalik. Muftinya kabalik. Ladung kenal rumah malam tapi ana balik longoyo kan. Tapi nyo baru wajib bunuh di saat kata taklif. Kemudian wa taklifu sa'il juga mukallaf orang yang tanya anu mi tanya pun dah juga mah. Kopui mah le tu tepu tan. Maksudnya bunuh hana wajib. Hana wajib tapi untuk memberitahu lagi haba bunuh. Itamlah hadis yang lain ni Pak lagi contoh yang kata rompok dalam kitab Baikuni. Sebarang kasa orang yang tanya ilmu kemudian gesam ilmunya. Yang tengok gekekang ngan ilmunya ngerantai dalam neraka tengok. Orang yang sam-sam ilmu. Makanya lagi dia punya kana ada jawab syaratnya bagusnya tanya hukum lekok wajib. Yang pertama tu waktu tanya masalah wajib dan nak ilmu katanya. Hana terjawab lagi tanya ada hukum dan katanya orang ada dan tidra katanya otak yang depu hukumnya dan katanya kata klif orang tanya pi kata klif. Yang baru wajib. Berarti munyo terkedi hanya jawab syaratnya sunnah. Dia dah ujak orang lain ni le. Kai deh. Nyauku puta. Qalal muhasibi pun muhasibi dah kena. Yang ulamanya dah ana tu so. Nagu baris bang. Kiban biasa ada ke muhasibi. Ku Isan. Muhasibi. Bergebi rahmat akannya oleh Allah Taala. Yus'alu mufti yaumal qiyamah an salasin.
ditanyakan akan orang yang jauh hukum ba'ura kiamat untuk lahir perkara. Hati-hati engku. Kau mengak je dengku. Okey, mengak je dengku. Kau kan? Orang yang tanya hukum lega, nyo mufti urang jauh hukum ku gop. Kau kan? Ba'ura kiamat lahir macam bertanya oleh Allah. Yang ke muhasibi. Dah lahir macam. Yang pertama, hal afta an ilmi. Pukul kayu hukum yang ilmi. Nyampung tanya. Hana lup kedih lan neraka. Baik hukum menurut dia menurut sedekah. Baik hukum menurut amplop. Baik hukum segi tergantung kemauan orang tanya. Baik menan. Tanya hukumnya harus berpegang pada yang konkret, yang kuat. Untuk menjawab mesti katanya berpegang dengan pendapat yang kuat. Makanya lagi contoh kepegangannya. Salah satunya kitab Muharrar menjadi pijakan bagi mufti. Baik jauh hukum-hukum mumat macam buntu. Petah. Kecuali untuk amal binafsih yang terserah lain. Berarti tanggungjawab kedua. Yang tidak pernah aku gak beramal dengan hukumnya. Makanya sehingga tanya oleh Allah pun. Aura kiamat tentang urung yang jadi hukum. Nyan pukul kau ifta hukum na ilmai. Nyan yang pertama. Nyampu Nyampu pertama tulis ya. Wahal nyan pukul nun. Hal nasihu fil fataya. Adakah kami sahih pada fatwa-fatwa? Pukul kajawuk dengan pendapat kuat pun pendapat lemah. Yang mana? Apa betul ya? Kita yang tengok. Makanya berhati-hati. Baik mesti contoh, mesti naurung jat. Tidak kala nyai ji perlu hukum berjut. Padahal hukum hanjut. Yang benar. Nakit yang jut. Hana payah hana cit yang jutnya. Hana pelai bak di yang jutnya. Punya pelai cuma lai ber. Tengah merumpak home ni mamai kerau. Baik apakah ada ayu? Yang hanjut. Makanya iftak dengan mendapat lemah hanjut. Nampak? Baik ya pegah hukum juga mendapat lemah hanggebi. Ya. Getanya yang tengok ya. Pukulnya pendapat dah fatwa pukul. Wahal akhlas safiha lillah. Adakah gimana kena? Ikhlas padanya fatwa-fatwa lillahi ta'ala karena Allah Ta'ala. Tanya ni. Pukul naiklah. Puhana. Kalau kaji bank tu tergantung. Ajak pun terjerus spor je. Nak hukum. Ngempui je. Lebih-lebih je. Hana hotel. Menantruk mesti kadang-kadang kan ajudan kau kan. Na urang perlu merumpok dengan gedayung. Gedayung permasalahan tentang agama. Padahal sibuk bacut lagai. Makana gejak dengan lebih-lebih berat sibuk. Bang gejak, bang pegah dia kadang-kadang nyo nak merumpok dengan pulan yang masalah bacut. Baiklah lu sampaikan. Kiban jana nak merumpok. Kiban gaya. Sibuk dah. Karat singoh balik lam. Baik sampai menan. Lu tanya pun naiklah. Wahana tengok. Nak curung semua bet. Yang pun naiklah ai. Pui ho juga roi nah. Puya minta tenar na, puya hari roi na, punai kedah tu puah na. Tanya tengok. Tanya kan? Baik tanya mesti di membeda-bedakan. Tapi kau orang kaya, siap. Tak dengar sibuk hana pu batalkan jadual lain batalkan ni. Penting tak tok dari je je. Padahal yang 4 sampai rumah. Meja tegang dengan motor lagak kan? Nyan ulama su'u ni menan. Ulama kena alim ke nyan mampu tapi ulama su'u. Ulama su pasar, ulama pasarnya memang. Walaupun salah sabah dalam ciri-ciri berarti ulama su adalah cepat fatwa. Gayan hana mendalami dalam halnya, hana ilmu dalam halnya. Megedor ke hana yakin masalahnya. Tapi dia tanya lagi yakin tak ke begah. Dok hana yakin, tapi kau yakin tak ke begah kau lucu. Nak lucu gitu ha? Lucu. Gimana lucu? Nya ulama su mana? Nya ulama masuk nyangka nunggu ingat. Makanya hati-hati. Urang dakwah, urang khutbah, urang semubut,
Orang mati yang pegah-pegah hukum kegap, nyol heboh perkaranya ingat. Sehingga kita yang puna ilmu dia pegah-pegah kan? Ha? Puat yang zahir ke pegah, puat ilmu. Puna ikhlas ke pegah, puhana. Nyol sehingga ketuntut mandu. Munyo tegedi hana. Ya, maka munyo tak kala termasuk di dalam kita yang naga cerita dalam hana salah lu. Nak cerita mengenai tentang qadhi. Qadhi le tamang dalam syurga, qadhi le tamang dalam neraka. Dan neraka bab masalah hukum ke pegah. Tak sabahnya. Kayo kan? Nyamanan. Nyan kai le. Ka. Kemudian ya min uli gharbati. Nyan min uli gharbati bayan bagi selain. Berarti ada dua makna buno min uli gharbati daripada teman selain mufti. Ya, daripada orang yang mempunyai kegemaran. Au lahu walima qablahu ataupun bayan baginya lain dan bagi barang sebelumnya. Berarti mandum. Gebayan mufti dan ghairi. Nampak mah? Berarti daripada teman mufti dan selainnya mufti daripada orang yang mempunyai kegemaran. Wal muradu dan bermula maksud uli gharbati fi la anhu dan bermula maksud yang mempunyai kegemaran padanya, yang mempunyai kegemaran padanya. Apa padanya yo? Padanya hukum kan? Hai padanya ilmu fiqh. Padanya fiqh benar. Ka. La anhu tidak daripadanya. Nampak maksudnya? Hai nampak? Hino guna pegah kena min uli gharbati. Nyan min uli gharbati, nyan uli gharbati fe, kan uli gharbati an. Karena munyo ghariba, munyo muta'di dengan fi bermakna gemar, bermakna cinta. Munyo muta'di dengan an bermakna benci. Makanya yang maksudkan di sini min uli gharbati fe, bukan min uli gharbati anhu. Nampak? Makanya kode ku ghariba muta'adinya dengan fi yang bermakna gemar ataupun cinta. Munyo ghariba muta'adi dengan an yang bermakna benci. Yang kali walam yuqayyidhul ya lil ilmi bi dan tidak mengkait ianya musannaf akannya akannya bunuh akannya uli gharbati hana kait dengan fi hana kali dengan hu pakon lil ilmi bi karena kan maklum dengannya. Hai orang yang bunuh daripada orang yang punya kegemaran. Punya terkedi maksud ini kan maklum. Karena memang tengah pegah orang-orang yang ingin untuk mempelajari ilmu fiqh. Orang-orang yang ingin mengifta dalam masalah fiqh ataupun selainnya atau orang yang mengajar. Orang yang belajar. Makanya fihinya dah buat fiqh tu. Nya nak mufhum nunggu kira-kira. Mufhum. Ka. Rumah kata lah kau. Cikalan ba Syafi'i. Ipa kena pegah madhhab ilahi Syafi'i. Barang yang berpendapat dengannya oleh Imam Syafi'i. Dianya itu Imam A'zam. Berarti dianya Imam Syafi'i itu Imam A'zam. Nisbah kepada kakeknya Syafi'i. Dia Syafi'i nisbah kepada kakek Syafi'i. Bermula nasabnya Imam Syafi'i yang masyhur itu disebutkan pada tempatnya. Sedangkan berarti nasab keturunan Imam Syafi'i yang masyhur nyo disebutkan pada tempatnya. Dia sebut dia bab tempat tu. Ikut sangka dia sebut nah. Nah ikut. Ataupun dia bab memang bab manaqib dah ke. Berarti tentang mengenai manaqib Imam Syafi'i. Bercutut je. Wa ulida bi Ghazah. Lahir Imam Syafi'i di Ghazah. Ghazah. Apa? Palestin. Wakilah di Askalan. Kenki di Askalan. Kasih azan dia tak kena cetuk no.
kalian yo cerita berarti lahir nasab Imam Syafi'i nyo kalian ju bak tempat roy deh bak memang jelaskan tentang keturunan Imam Syafi'i sampai teruk bak mungkin bersambung juga dengan Nabi mungkin man handa tafai lahir di Gaza kunki kan di Gaza na urung pegah hati di askalan lahir Imam Syafi'i Pak tahun 50 wa miatin berarti tahun 150 dilahir Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah wa mata dan wafat Imam Syafi'i di Mesir di Mesir dan getanam Imam Syafi'i wa dufina bi Qurafah di Qurafahnya Mesir berarti Qurafahnya mentang di daerah Mesir cit tahun wafat Imam Syafi'i arba'i wa miataini 200 put arba'in put warto put ka jika kalian bacut 4 ilwa yang penting data ile kasirul fawaidi umdatun kitab muharrarnya banyak faedah-faedah dan kitab muharrarnya umdah pedoman pada mentahqiqkan mazhab ilikut kengkali takun makna tahqiq putar makna tahqiq asal-asalnya adalah isbatu masail bil adillah menetapkan masalah-masalah dengan dalil nyan tahqiq cuma tahqiq di sini wataikun fi tahqiqil mazhab nyo maknanya ke pakai maka di dalam menyatakan dalam hasyiah Qalyubi nak bantu bacut nyo pun tengok makna fi tahqiqil mazhab ai saurihi alal wajhi sabitil muhakkam makna saurihi nyo menyatakan mazhab di atas jalan yang tetap lagi yang kokoh menyatakan mazhab di atas jalan yang tetap lagi yang kokoh jadi makna pentahqiq mazhab ini muharrarnya merupakan pedoman dalam mentahqiq mazhab maknanya dalam membentukkan mazhab dalam mempublikasi ataupun menyatakan mazhab di atas jalan yang tetap dan kokoh yang dikokohkan maknanya apa berarti menyatakan makna tahqiq ini hino kamu mencakupi kepada tahqiq menyanyan makna jadi pegah ini atau memang kasebut dengan dalil dan juga kakoh lagi yang maksud pentahqiq mazhab. Dan artinya gemai dalam kitab muharrar itu mencakupi mandum. Toh, masalah nak gemai dalil, kemudian juga dalil berdalil dengan dalil yang lain. Makanya makna tahqiq ini adalah kai kandung tahqiq. Baca tu. Wa tahqiq ala hadza dan bermula tahqiq di atas ini munyo lagi yang makna tahqiq bunuh likat man tahqiq putar makna munyo tadanginan. Wa ala hadza dan bermula tahqiq di atas ini im'anun nadri mendalami nazar wal ghausi dan menyelam ala ghawamisil ilmi di atas yang tersembunyi daripada ilmu. Ya. Jadi munyo tekedi lagenyan makna tahqiq hino itulah penyata mazhab di atas jalan yang tetap lagi yang dikokohkan. Berarti makna tahqiq ni kan tersebut dalil dengan dalil yang lain. Kan ehnan kibancit makna tahqiq mendalami nazar dan menyelam di atas yang tersembunyi daripada ilmu lebih halus lah mati. Ya, dalam nazar sama dengan itamong kepada istimbat mereka. Kayo kan? Hai mendalami nazar, kada ada nazar pahat. Bak dalil. Sehingga orang ada nazar bak dalil, maka menghasilkan kepada hukum. Ataupun tak nazar lagi bak dalil dengan terpakai kaedah imam menghasilkan kepada hukum. Makanya hino makna tahqiq menurut dipahami lebih dalam tahqiqnya kai kandung tahqiq lagi makna asal tahqiq. Makanya lagi kan. Berarti makna tahqiq ini baik abuh makna tahqiq dia okey likut. Kajiknya le wallahu alam bisawab. Kitab